Etẹbitẹ, etẹbitẹ ne emwa na kpọ o. Bola, Bola, abeg, I wan see you. You dey mean well? Bola, Bola. Hey. Dey here. Oh, yes, sir. Ẹgbẹe ne a tama wẹ na o. Igho nu ẹgbẹe ne I tama wẹ na. Ẹ o, igu mẹ buan. Eni I tama wẹ na, khe na wẹ, wẹ sẹ ne ọ vbe rọnmwẹ ọdọ. Felix, te uwẹ khian rrie okhuo a? Ao, mẹ sẹ. Okhuo, e khian rrie okhuo. Ẹ tua rrie okhuo. Ao, ao. Wẹ na khama mwẹ ghi sẹ ne ọ rọnmwẹ ọdọ. Bola, Bola. Ẹgbẹe o. Ẹhẹn, wẹ te wẹ, wẹ so na, u ya spark. Ọ sẹ ne u ya vbe tama wẹ. Emwi ọkpa ne I tama wẹ na khe wẹ, ẹghẹ rrie. Time don dey go. Huh? Time don dey go. And ẹghẹ na ye na, ẹghẹ na mudia, ne mudia khọ ma ghi rrọọ. Dẹghẹ, ẹghẹ wa rrie. Because asọkpa dẹrriọ. I na wa do de eto ne ọ fa vbe gbuẹ. Dẹghẹ. Felix. Felix, wa wu bẹghe vbe egbe mwẹ. Eto ne ọ fua. Felix, I tobọ mu na bẹghe eto ne ọ fua vbe iye mwẹ a? Ao, na dẹghẹ, ao, ao, ẹvba. Felix, eto ne ọ fua rọnmwẹ ogun a? Ao, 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 ao. Okay, Felix, ọni rhie ma wẹ, uwẹ ghi do ayọn ghi mẹ vbe mẹ a khuẹ wo owa, Felix. Ao. I ba ẹmwẹ dia, mẹ la owa, ya kue la owa gbe, I palọ, ẹ i sẹ, emwi ma dan i werriegbe. Ẹhẹn, ẹ ma. Felix, wẹ na bẹghe eto ne ọ fua vbe egbe mwẹ. Ya. De eke ne u na bẹghe eto ne ọ fua vbe egbe mwẹ, u khian rhan otọ ẹvbo na. Ya. Wa rhan otọ eke ne u na bẹghe eto ne ọ fua vbe egbe mwẹ. Ah, vbọ sunu vbe dia? Ya. Bola. Come, madam. Vbọ sunu? Madam. E Felix nọ. Vbọ sunu? Felix wa o. Come, madam. Ide, ọ na tie mwẹ. Ọ wẹ iran miẹn mwẹ na mudia kẹ. Ọ wẹ di mẹ sẹ ne ọ rọnmwẹ ọdọ. I na, Felix, uwẹ a rrie okhuo a? Ọ wẹ ẹ o. Ọ wẹ, wẹ guta, ọ wẹ eto ne ọ fua wa gba mwẹ egbe ya. I tobọ mu na bẹghe eto ne ọ fua vbe uwu iye mwẹ a? Ọ wẹ ẹ o. Uwu mwẹ wẹ na bẹghe eto ne ọ fua, wẹ ẹ o. Ọ wẹ eto ne ọ fua wẹ Fulani mẹ. Ah. I na, mẹ a khuẹ wẹ na do ayọn ghi mẹ a? Ọ wẹ, wa ghi na miẹn eto ne ọ fua vbe egbe mwẹ. Ẹ i na Felix ye o. Felix. Mama, kọ ye. Wẹ mẹ ne Bola ha. Ẹ rre tama rẹn. Ẹ rre wa tama rẹn. Single advice ẹ wa rhie nẹ. Ọ wa ta lẹ. Small advice ẹ rhie nẹ. Okay, vbe uwia na miẹn white biẹbiẹ vbe egbe Bola? Ẹ, madam, ma ta vberriọ, eni wa tama na wẹ, ẹghẹ rrie, ẹghẹ rrie. Ne ọ vbe gualọ ọdọ ọkpa ne ọ sẹ obọ mu. Wa ta. Felix, eni wẹ ya ta na. Igwe ta wo gie sẹ na wẹ, ọ, iran kue wọn dọ sẹ bia ya winna lele. Felix, eni wẹ ya ta na. Work to duty. Felix. Felix, eni wẹ ya ta ban. Bola mudia. Ọta na kpa mọ di. Uwu bẹghe white biẹbiẹ vbe egbe ẹre. Felix, tama mwẹ, eke ne uwẹ na bẹghe white biẹbiẹ ni vbe egbe Bola, I want to know. Madam, ma ta vberriọ, ma ta vberriọ. Rhunmwuda iyẹn, Bola, ao, I na wa tama na wẹ, ọsẹ ne ọ gualọ kpọ, Felix, mẹ a tie daddy now. Ne imẹ report wẹ ma rẹn, because eke ne uwẹ do na yan, I don't know the next victim. That means, te uwẹ ya ghe Bola wẹ ọ khuẹ vbe bedroom. Ẹ nọ. Awa. Te u ya ghe. Ao, ao, ao. Awa, awa, awa. Oh, it's only God know. Di mẹ, I la wa madam. Gbe wa tie nọ wẹ, I si palọ, I wa vbe werriegbe. I bẹ ma dia. Mẹ la wa dẹ, wẹ mi. Felix! Mama. Tama mwẹ eke ne u na miẹn white biẹbiẹ vbe egbe Bola now. Eno wa khin. Ẹdọkpa mẹ na khian dee, yẹn na vbe a khian dee. Udẹghẹ. Ọ wa kpukpọn, ọ wa kpukpọn. Eno white hia na wa kpọ. Pa Moscow! Felix. Ediọn ọmwa dan na, a na miẹn wẹ emwi a sunu vbe compound na, a miẹn ediọn ọmwa na. A Moscow! Come here, my friend! Lare ọmwa na. Felix. Eni wa ta na. Osanobua olokun wa eni wa ta. Everything just come out. A Moscow. Emwi ne ọ sunu vbe compound mẹ na, ne iran eva na do na, ẹko ẹvbo biẹbiẹ na, wẹ ma rẹn na ye. Everything just Madam, mẹ ma rẹn ne iran ta vbe dian, mẹ ma te gate vbe odọ ni. Mẹ ma rẹn ne iran ta. U ma te gate? Mẹ rre odọ ni, mẹ ma rẹn emwi ne ọ sunu vbe dian, madam. Una look at this old man. U ma te gate. Okay. Let's say for instance now, wẹ armed robbers ọ rrie owa. Uwu ma emwi ne ọ sunu vbe owa, I ke do mu mwẹ mu evie property ya fẹ, uwu ma te gate. U ma emwi ne ọ sunu vbe owa. Madam, owa na ma ya ye, irẹn Felix, irẹn Bola. Ẹhẹn. De iran vbe guan na, mẹ ma emwi ne iran ta, mẹ rre odọ ni, de ọmwa vbe ọ la owa. E duty mẹ ni ghi nọ ẹwẹ vbe a gualọ. E white nene emwi ne ọ wa wa kpọkua vbe egbe Bola wẹ ma họn. Ẹ o, madam, ma o. I ma họn. U ma họn. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. E Felix wẹ irẹn miẹn white biẹbiẹ vbe egbe Bola, ighẹ te ọ wa kpọkua. Ighẹ Bola na sira irẹn bu ukpọn, irẹn na bẹghe white biẹbiẹ ya wa white. Felix. Felix. White biẹbiẹ. Ọvbokhan mwẹ sẹ ukpẹ vbe wẹwẹ a? White biẹbiẹ. Ẹ o, madam, mẹ kere na bẹghe white biẹbiẹ. Ọ wẹ wa bu ukpọn, ọ wẹ na wa bẹghe white biẹbiẹ. Ẹgbẹe ọ vbe ta mu wẹ ne ọ kọ sọsẹ wa eva. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, madam. Madam, a wẹ ne wa fẹ bọ yọ ya wa fẹ. Wẹ ye gbọ ma to ghe nẹ, wẹ ni mẹ ti tẹti kọ ni yọ. E Felix tama wẹ. Ọ wẹ vbe yọ ike, ọ na wẹ ne ọ do mu ẹma, ne ọ do mu ẹsẹ ma Bola. Madam. Felix, you are going to, this your duty. It's a little advice. Ẹ o, Felix, gie vbe ta. Ọ mwẹ ghe ọkpa wẹ ya kha mẹ wẹ egbe vberriọ. Ao, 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 madam, ao, ao, ao. Felix na miẹn na miẹn nia. Ọ kene ọ ma ta, ma ta. Eh? Vbene wa tọn na, eri a ta na. Na if at all, if at all, ọ na bu ukpọn. Emwi ya fẹ na o miẹn unu ta. Pa Moscow. Emwi ya fẹ na o miẹn ẹ unu ta. Mẹ ma ghi ẹmwẹ ne a ta yọ, madam. Ẹ mu da mẹ, ẹ na wẹ ta ma wẹ ẹghẹ khian. Ẹghẹ wa khian, rhunmwuda wẹ, vbene ọ ya fua fo ni, ọ kpẹ ban nia, e menopause do kpa. Ọ ma, wẹ sẹ, e doctor nọ, e menopause. A rhie duty post wẹ. Wẹ sẹ, madam. Because wẹ wa rre owa na, ke mẹ ma le daddy ye wẹ ya, ẹ wẹ mẹ kha. Ọ Moscow wẹ ne ọ khian. Ẹ wẹ. You, Felix. Felix. U sẹ gbẹ gbe vbe compound na. Ẹ worry, ọ mwẹ e driver vbe ne apply yi. Ọ na wa rre nẹ. A moment, you know, ọ khian ladian vbe compound na rre. Ya push you out of this compound. Ya wẹ ni wẹ nu. Ha? Uwa unu a si katakata, si ẹti ẹti yo wa na every time. Ha? Mata, Osaba wẹ na to. Get up, my friend. Osaba wẹ na to, just wipe. Iziba nọ do adiguẹ. Just wipe biẹbiẹ wa nọ. Wipe biẹbiẹ. E wipe biẹbiẹ ma kpọ vbe gbe uwẹ. Wẹ ma bẹghe gbe uwẹ ya, e wipe biẹbiẹ kpọ. Aha, ne ọ ma na ku uwẹ ye ọvbokhan.